Sakit. Sakit. Cepet. Buang, muntahin. Udah muntahin. Biar nggak gatel lagi tenggorokannya. Muntahin. Basah, anak kecil mah bingung mau kasih obat apaan. Mana sesek banget lagi itu. Muntahin. Muntahin. Biar cepet sembuh ya. Oh. Tadi udah dibalurin daun apa ini? Daun cermek. Hah? Daun cermek. Daun cermek. Udah dibalurin daun cermek, udah dipijet ya. Iya. Biar cepet sembuh dadanya ya. Oh. Biar nggak batuk-batuk lagi, biar nggak panas lagi badannya ya. Coba ada yang tahu nggak obatnya apaan? Kau tahu komen ya. Kasihan nih Dede Askanya batuk, mau tidur aja nggak bisa, napasnya sesek. Panas. Muntahin. Iya, muntahin. Biar keluar lendirnya. Muntahin. Muntahin sayang, biar keluar lendirnya. Batuk kesiksa ya. Kesiksa ya sama batuk ya. Sabar ya, Dede mah kuat kok ya. Tuh biar didoain sama om tantenya ya. Oh.